Tanbreez Killavaat Alannguani nunaminertarujussuarmi uani aatsitassarsiornissamut piareersalerpat aatsitassarsiulerpallu sulisut amerlanerpaartaat nunaqavissuusasut marlunngormat atsioqatigiissutigineqarpoq. Efterhånden som det udvikler sig, forventer vi selvfølgelig, at der kommer flere. Qanoq ingerlanissaq apeqqutaalluni sulisussat suli amerlanerit Tanbreez Miningimi sulilernissaat soorunami naatsorsuutigaarput. Sakkutuut nunanut allanut aallartitaasimasut, tassa sorsuffiusuni sakkutuuisimasut nunatsinniittut 100-t sinnerpaat. Taakkulu isiginiarneqarnerunissaat anguniarlugu suliniuteqartut pillugit nutaarsiassiisaagut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilulissani Nuummilu mittarfissualiornerit Qaqortumilu mittarfiliortitsinissap kinguarneri qitiutillugit aningaasatigut qanoq kinguneqarnissaa pillugu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap, sanaartornermut ataatsimiititaliap peqataaffigisaanik angallannermut naalakkersuisumut aamma sumik siunnersueqqammerput. Apeqqutit 14-iusuni ataaseq minillugu aningaasatigut kingunissai pillugit apeqquteqaataapput. Naalakkersuisumiillu erseqqissumik akineqanngillat. Ataatsimiititaliamilu ilaasortat tamanna naammaginngilaat. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiornissani aamma Qaqortumi mittarfiliornissap kinguaattoorneri aamma coronamik ajornartoornerup kingunerisaanik aningaasaliiffigineqarneri attatiinnarneqassanersut Inatsisartuni ilaasortanit nalornissutigineqarpoq. Taamaammat angallannermut naalakkersuisup aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap apeqquteqaatai 14-it akunneq ataaseq sinnerlugu qamani ataatsimiittarfimmi tamanut ammasumik akiortorpai. Aningaasaqarnikkut kingunerisassat suli. Aningaasaqarnermut akileraartarnermut aamma sanaartornermut ataatsimiititaliamit akissuteqaatinut qisuariaatit assigiinngillat. Naammaginanngitsutut nalilertariaqarpakka. Naammageqqissaanngilakka. Akissutigineqartut naammagivakka. Aningaasallu atorneqartut atorneqartussallu ammasumik saqqummiunneqannginneri naalakkersuisup ima nassuiaateqarfigaa. Neqeroortitsineq Qaqortumut tunngatillugu nutaamik ingerlanneqartussaammat. Apeqqutinimi ataaseq minillugu mittarfissualiornerni aningaasaqarnermut tunngasuupput. Ataaserluunniit erseqqissumik akineqanngitsoq illuatungiliuttut naliliipput. Soorlu aamma naalakkersuisut pilersaarutaat paasineqarusukkaluartut akissutigineqanngitsut illuatungiliuttut isumaqartut. Naalakkersuisut siunnerfimmik oqaaseqanngimmata Kalaallit Airportsillu massakkut killiffianik akissutinik akissuteqarlutik. Peqqissaartumik sulisinnaannginnertik narissuseqqikkamikku, tassa qallunaatut taasarpaat rettidig omhu, siumut isigereerluni, piareersarluni suleriuseqarsinnaaneq nassuerutigamik suliarisinnaanagu. Siumumiilli aningaasaqarnermut ilaasortaq saqqummiussanut naammaginnippoq. Naalakkersuisut pisussaaffeqanngillat, Inatsisartut akuerisimasaat avataatigut allanngortiterissallutik. Massakkut uani toqqissisimaneq pilersinneqartoq uaniippoq akuerisimasat tunngavia, tunngavilugu naalakkersuinik sulisoqarmat. Naalakkersuisulli aningaasat sooq toqqaannartumik saqqummiutinnginneranut imatut tunngavilersuivoq. Inuiaqatigiinni imatut ingerlatsiinnarsinnaannginnatta oqarlutalu imatut amerlatigisut aningaasat atorpagut maannamut. Taavalu ukua sinnerupput. Taava neqeroortussat ilisimalerissavaat aningaasat qanoq amerlatigisut sinneruttuunersut, taakkualu iluanni qaffasinnerusumilluunniit inisseqatartoqarsinnaanera pinaveersaarniarlugu soorunami iliuutsit taamatut iliuuserineqartarput. Aasaanerannut kinguartinneqassapput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup ataatsimiinnermi oqariartuutigaa Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiornermut aningaasartuutissat innuttaasunut saqqummiussinnaanagit, kisianni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaq matoqqasumik ataatsimeeqatigileruniuk septembarip 24-anni nalunaarutigiumaarlugit. Danmarkimi coronavirusip tunillatsissimasut, utoqqatserpunga, Danmarkimi coronavirusimik tunillatsissimasut amerliartoraluartut malittarisassagut tunillatsissimasunik nunatsinnut isitsaaliisut nunatta nakorsaanerat oqarpoq. Danmarkimili tunillatsittut amerliartornerat ilutigalugu coronavirusip nunatsinnut eqqunneqaqqissinnaanera ilimanarnerulersoq taanna aamma naliliivoq. Danmarkimi coronavirusimik tunillatsissimasutut uppernarsarneqartut ippassaanaq 243-upput. Taamaalilluni tunillatsissimasut aprilip naaneraniilli aatsaat taama amerlatigipput. Tamanna nunatsinnut kinguneqarsinnaavoq. Men lige nu er det jo sådan så, at sandsynligheden Danmarkimi maannakkut tunillatsittut amerliartuinnarnerat ilutigalugu nunatsinnut tunillatsissimasumik isertoqaqqissinnaanera ilimanarnerulerpoq. Og at der er nogen, der slipper igennem alligevel. Danmarkimili tuniluunneq suli appasittoq nakorsaaneq nassuiaavoq. Man må sige, forekomsten er stadig Danmarkimi tunillatsissimasut suli appasipput, kisianni qanoq ineriartortoqarnera qanimut malinnaaffigaarput. Nunarput qaammatit pingasungajaat matuma siorna ammaqqinneqarpoq. Malittarisassallu taamanili atuutinneqartut iluaqutigalugit coronavirusip nunatsinnut anguteqqinnginnissaa iluatsilluarsimasoq nakorsaanerup oqaatigaa. Nunatsinnut angalaniartut timmisartorsuarmut ikinissaminnut coronamik tunillatsissimannginnermut uppernarsaamik annerpaamik ullunik tallimanik pisoqaasusilimmik takutitseqqaartussaapput. Oqartussalli killilersuinernik sukatereqqissinnaanerat periarfissaagaluartoq maanna taamaaliuliivittoqanngitsoq nakorsaaneq nassuiaavoq. Vi følger udviklingen nøje, men det er Nunatsinnut angalasunut tunngatillugu allannguinissamut maanna pilersaaruteqartoqanngilaq. Oqartussalli Naalakkersuisunut pisariaqalissappat innersuussiorsinnaallutik nakorsaanerup aamma erseqqissaatigaa. Altså, man vil direkte kunne lave Nunatsinnut angalasunut toqqaannartumik killilersuisoqarsinnaassaaq, kikkut qanorlu amerlatigisut nunatsinnukarsinnaanissaannut killilersuisoqalersinnaalluni. Aamma nunatsinnut isertunut nakkutiginninneq sakkortusinneqarsinnaavoq, assersuutigalugu tikinnermi mattusimasoqarnissaanik atuutsitseqqilernikkut. Maleruaqqusat suut atulersinneqassanersut nakorsaanerup aalajangertussaanngilaa. Taassumalu nakorsaaneqarfimmiittut allat peqatigalugit peqqinnissamut atatillugu naliliisarlutillu innersuussuteqartarput. Atuutilissanersullu Naalakkersuisut aalajangiiffigisarpaat. Inoqatinut attaveqaqatigiittarfik filmiliaqqanik ilioraaffiusartoq TikTok Parisamiit mianersoqqussutigineqarpoq. Immiussaq sakkortooq TikTokimi siammarterneqaleruttorpoq. Meeqqat TikTokimik atuisuusarmata immiussarlu sakkortooq piaarinaatsoorlutik takusinnaammassuk Parisap angajoqqaat kajumissaarpai meeqqatik oqaloqatigeqqullugit. Immiussaq sakkortooq aamma Facebookimi imaluunniit Instagramimi takusoorsinnaagaat ilanngullugu Parisamiit aarlerisaarutigaat. Immiussap sakkortuup peerneqarnissaanik TikTok sulissuteqartoq Naalakkersuisut nittartagaanni taakkua ilanngullugu paasissutissiissutigaat. Innuttaasut soraarnerussutisiaqalernissamut 2019-imi ileqqaarsimanngitsut akiliinissamut septembarip 17-iat tikillugu periarfissaqartut Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmiit paasissutissiipput. Soraarnerussutisiaqalernissamut aaqqissuussinermi innuttaasut soraarnerussutisiaqalernissamut ileqqaarnissaat piumasaqaataalerpoq. Taamaammallu naammattumik ileqqaarsimanngikkuit aappaagu skattekorti aqqutigalugu akileraarutitigut akilersuinikkut ileqqaagassanut akilersuitinneqassaatit. Tassa aappaagu skattekortinni akileraarutit nusunneqartussat nalinginnaasumit 7 procentimik qaffasinnerussapput. Aningaasallu taakku soraarnerussutisiassannut ileqqaarneqassallutik. Killavaat Alannguani Tanbreezip aatsitassarsiulernissamut akuerineqarnerata ippassaq atsioqatigiissutigineqarnerata saniatigut inuiaqatigiinnut sunniutaasussat aamma atsioqatigiissutigineqarput. Aatsitassarsiornerup piareersarneqarnerani aatsitassarsiornermilu sapinngisamik nunaqavissunik sulisoqarnissaq atsioqatigiinnikkut qulakkeerniarneqarpoq. Killavaat Alannguani aatsitassarsiornerup aallartinneqarnissaa qulakkeerniarlugu Isumaqatigiissutit atsioqatigiissutigineqartut arlaqarput. Tassa siullermik atsiorparput piiaanissamut akuersissut atsiorneqarpoq. Arlaleriarluni atsiortoqarmat aatsitassanut Naalakkersuisoqarfimmiit Kommune Kujallermilu atorfilittat malinnaalluaqqissaarput. Taava atsiorneqarpoq aamma EPA, tassa kommunilu ingerlatseqatigiiffillu naalakkersuisullu akornanni isumaqatigiissut aatsitassarsiorfik pillugu. Tanbreez nunaminertarujussuarmi uani aatsitassarsiornissamut piareersalerpat aatsitassarsiulerpallu sulisut amerlanerpaat nunaqavissuusasut atsioqatigiissutigineqarpoq. Umiarsualiviortoqarlunilu ujaqqanik sequtseriviliortoqarnerani sulisut 120 akornanni nunaqavissut 80-iussasut atsioqatigiissutigineqarpoq. Pilluarta. Aatsitassarsiornerlu aallartippat sulisut 100 akornanni nunaqavissut 80-iussasut aamma atsioqatigiissutigineqarluni. Una maannakkut atsiugarput periarfissanik annertuunik ammaassivoq. Periarfissaq soorunami taakku tiguneqassapput, atorluarneqassapput, kisianni tassa sinaakkutit maani inissipput. Aatsitassarsiornerli ingerlallualerpat suleqataasut suli amerlanerusinnaasut Tanbreezip siulersuisuini siulittaasup naatsorsuutigaa. Efterhånden som det udvikler sig, forventer vi selvfølgelig, at der kommer Qanoq ingerlanissaq apeqqutaalluni sulisussat suli amerlanerit Tanbreez Miningimi sulilernissaat soorunami naatsorsuutigaarput. Aatsitassaq qallorneqartussaq qaqutigoortumik taaneqartartoq Edialit ilaatigut oqarasuaatit angallattakkat sanaartorneqarneranni atorneqartarpoq. Annertoorujussuarlu killavaat alannguani qallorneqarsinnaasoq naatsorsuutigineqarpoq. Området er omkring 4,7. Sumiiffik 4,7 milliarder tonsimik qaqutigoortumik aatsitassaqarpoq. Misissueqqissaarnerni saqqummiunneqartartuni oqaatigineqartartutut aatsitassaq annertoorujussuaq maani qaqqamiippoq. Ippassaq atsioqatigiinnikkut Tanbreezip ukiuni suli amerlaneroqisuni aatsitassarsiorsinnaanera aamma periarfissinneqarpoq. Maannakkut atsiugarput akuersissut ukiut 30 akuersissutaavoq. Taanna ukiut 30 ingerlareerpat ukiut 20 ilaqqissinnaalluni ukiut 50 katillugit. Kisianni naatsorsuutigivara aatsitassaq suli ukiuni amerlanerusuni ila peqartoq. Taamaammat periarfissarujussuuvoq. Killavaat alannguani Edialitsimik aatsitassarsiorfiginiarneqartoq 18 kvadratkilometerinik isorartussuseqarpoq. Tuluit Nunaanni coronavirusimik tunillatsissimasut amerliartupiloormata killilersuinerit sukannernerulersinneqaqqittussanngorput. Inuimmi silami illulluunniit iluani ataatsimoorsinnaasut annerpaamik arfiniliinnaasarnissaat ataasinngornermiit atuutilersinneqassaaq. Abiding by these rules. Maleruaqqusat malinnerisigut inuit inuuneri illersussavagut ullunimi kingullerni tunillatsissimasut amerliartuinnartut ajoraluartumik paasivarput. Aamma Europami nunanilu allani tunillaassuineqaqqilerpoq, taakkualu ilaasa tunillaassuineq aqussinnaavaat. Tuluit Nunaanni coronavirusimik tunillatsissimasut sapaatiummalli ullormut 2400 sinnertarpaat. Innuttaasullumi ilaasa sissuinnginnerat ilaannit maluginiarneqarpoq. People aren't wearing the masks fully. Inuit anersaartuutimikkut assiaqutitik tamakkiisumik atortanngilaat, taamaattumik naammaginartumik illersuinngillat, pisiniarfiilli pisortallu malittarisassanik malinnippasipput. Coronavirusimut akiuussutissap misilerarneqartup neriulluarfigineqaraluartullu atulernissaanut misilerarneqarnera unitsikkallarneqarpoq. Akiuussutissaq pineqartoq nakorsaasiorfiup AstraZenecap Tuluit Nunaanni Ilisimatusarfik Oxford University peqatigalugu ineriartortikkaluarpaa. Misileraataasulli ilaat kingunerlutsitsinermini nassuiaruminaatsumik napparsimalersimammat misileraaneq unitsinneqarallartoq nakorsaasiorfiup nalunaarutigaa. Akitsorterivik USA-mi Bostonimiittoq qaqutigoorluinnartumik akitsorterileruttorpoq. Nutsammi ukua qilertat takuinnarlugit nalinginnaarpasikkaluartut USA-mi præsidentiusimasup Abraham Lincolnip nujai akitsorterunneqarput. Nutsat qilertat 1865-imeersuupput, taamanimi præsidentiusup toqutaariitsiarneraneersuusut akitsorteriviup upernarsarpaa. Nutsat pappilissamut telegrammiusumut Aagasattumut poortorneqarsimapput. We've sold clippings of Lincolnip killortinneraniit nutsanik tunisaqareernikuuvugut. Maannali akitsorterussagut immikkuullarissuummata 100.000 dollarsilerlugit tunisinnaanissaat naatsorsuutigaarput. Sakkutuut nunanut allanut aallartitaasimasut, tassa sorsuffiusuni sakkutuusimasut nunatsinniittut 100-t sinnerpaat. Taakkulu isiginiarneqarnerunissaat anguniarlugu sakkutuut nunanut allanut aallartitaasimasunut suliniummik taallugu uku angutit Danmarkimiit nunatsinniipput. Sakkutuullu taakku sorsuffiusuni sakkortuumik misigisaqartarsimasut nunatsinni ataatsimoornerunissaat anguniarpaat. Sakkutooq nunanut allanut aallartitaasimasoq Danmarkimeersoq affarmik kalaaliulluni Nuummi peroriartornikoq Gert Sloth Berthelsen nunatsinni sakkutuunik nunanut allanut aallartitaanikuusimasunik naapitserusulluni Nuummiittoq naapipparput. Vores formål, det er at oplyse. Sakkutuut nunanut allanut aallartitaanikuusimasut Kalaallit Nunaanniittut 100-t sinneqartut paasitikkusullugu anguniarparput. Det er jo faktisk den her, Pineqartut attaveqaqatigiinnerulernissaat suliniummi anguniarpaat. Ja, fordi det har været det første gang, vi var oppe i. Soorlu Gert Sloth Berthelsen issiaqatinilu Mads Rasmussen sakkutuutut Kroatiamut 1992-imi aallartitaanikuugamik ullumikkut ataqatigiittorujussuullutik oqaatigaat. Sorsuttoqarfinnimi sakkutuutut piareersimaffigisassarpassuusinnaasarput. De skal jo være forberedt på, at de skal ud og slås. Akersuunissaminnut piareersimasariaqarput, inuup allap aallaanissaanut allaniillu aallaatissinnaanissaminut aamma piareersimajuartariaqarlutik. Taamaattumik qamuuna piareersimaffigisassarpassuaqartarput. Sorsuttuniissimasullu ilaat sakkortuumik misigisaqarsimatillutik kingunerlutsitsisinnaasartut Gert oqaluttuarpoq. Men man kan jo også være uheldig, at Ilaat ajoraluartumik sakkortuumik misigisaqarsimatillutik kingunerlutsitsisinnaasarput, annilaanganermik assigisaanillu kinguneqartumik. Ikinnerpaajugaluarput kingunerlutsitsisut taamaakkaluartorli taama aqqusaagaqartut ukkatarineqarnerunissaannut ikiornissaannullu piareersimajuaannarusuppugut. Misigissutsikkullu sakkortuumik kingunerlutsitsisimagaanni allanik oqaloqateqarsinnaanissaq pingaaruteqartoq Gert oqarpoq. Og jeg tænker, et stort land som Grønland, Kalaallit Nunaat taama isorartutigitillugu ajornartorsiuteqalissagaluaraanni nalunagulu allanik sakkutuutut nunanut allanut aallartitaasimasunik maaniittoqartoq taava oqaloqatigiissinnaassapput, taanna aamma pingaartipparput. Det er også ret vigtigt. Taamaattumik sakkutuut nunanut allanut aallartitaasimasut attaveqaqatigiinnerulersikkumallugit Veteran Cafémik taallugu ataatsimoortarniassammata. Hallo, Rasmus. Rasmus Lose sakkutuujusimasoq aamma suleqatigalugu pilersitsinikuupput. Man får et utroligt nært fællesskab. Sulilluni nunanut allanut aallartitaqatigisimasat qanittuararsuanngorneqartarput. Kammagiinnerullu ingerlatiinnarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik Veteran Café taama atorneqarsinnaavoq. Det er også det, vi bruger Veterancaféen til. Sakkutuut nunanut allanut aallartitaasimasut katillugit 11 nunatsinniipput, taakkulu pingajussaanik nunatsinniillutik. Tikeqqinnissartik suliniutigalugu suliniummullu ilaasortanik suli ujarlerlutik Gert Sloth Berthelsenip ilanngullugu oqaatigaa. Qanorooq maanga naanialissavarput, eqqaasissutigissavaralu inuusuttunut aallakaatitassiaq Inuushow unnugu arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassammat. Tassani inuusuttuunermi aqqusaartakkat sammineqassallutik. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi atuarsinnaagakkit, unnussiorluarisi.